Hawaipur, Panchali lapen Lanka kacheleng atovar nonpu ta patangtedet. Bhoksong Higher Secondary School ahin pen Sertalin katalon ponji aphan kachesik kachedangpo. Kuligaon Model English High School ceremonial distribution of post approval order. Kardom, neli birta thanmangpi Samira Singja Ingti Ketharpi, non arjutha pini birta angton pen. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency angkang arlo Hawaipur, Panchali lapen Lanka Langkaijan kacheleng atovar nonpu anta patangponpedet. Cheroktok rong arat atum pen kachethanpon ateng ke labangso atovar sorkar pen kuti isi ra lakh ingkoi atangka thikponsi contractor atum aphan kapaselamponji aphan hukum kipiponsi 2020 lapen 2021 aningkan henlo. Sitame kopi koson pen lone labangso atovar contractor atum kaselam patangponpedetsi haladak kedo rong arat asarpimar atum pen anuttin amonit atum along pen kerung kerek asai klemponsi labangso atovar kaselamponji aphan bor-ipon. Hawaipur angkang along Jirim Borhuli pu adim lo dak, mat Timung arong. Lasi Hawaipur Panchali Bojar pen Langkaijan an ke kilometer hini ra point 2.7 kilometer dak do. Amat kedamtang 2021 laso PWD ahin pen isi tender call lo. Tender ke call amount abang ke 1 kuti 2 lakh. Lasi la 1 kuti 2 lakh laso atovar kaselam black topping non anta tang-un-elang, ningkan kethom ningkan phli an dokoklo. Seta non anta laso atovar abang tangtelang. Lapen ladak abang ke accident ta do-olo pusi pamu nimarli atum sitame la nangthandunlo, lapen dak alanglitum government atum klemkle-ongsi rong asor, Timung arong asor atumsi dak sarpimar atum thurpaksi dak tangka collect dunlo, gari motor non neli sitame asapso sita cherapdunlo. Jo lasonsi dak klemlo, rong asor chepaduklo. Seta pini Team Karbi Anglong atum a-meeting tin ta kachepindak. Along tin a-meeting along chepindak lapu helo, je Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong angkang a-development aphan keklem athai avelo, klem-etlo pusi pu. Seta non pini theklonglo dak arat atum kesung ko-an one kedam kevang. Apar school osomar atum kedam kevang. Pen chenglok Lanka kedam aphan lifeline lo lake. Siksak piklo lasi. Ningduklo neli ahin pen sitame pini neli ta puke vang puri lok amat dak lapuson nangchetong loklo. Lasi neli alanglitum aphan sitame choningrilo, je council authority atum sitame aphan choningrilo, laso a-contractor atum bill longlelang pulote bill pinangpo. Pen laso akam prapjin pen patang nangpo, la Panchali Bojar to Langkaijan laso 2.7 kilometers laso dak black topping abang prapjin pen patang nangpo pusi neli ahin pen choningri padikrimlo. Pen atum abang lahelo je politics non MP election alilo politics keklem-i aphan ahiri avedetlo, a-issue avedetlo. Pine 15 lakh, 15 lakh joint account, zero balance along joint account, zero balance along account khuli non 15 lakh, 15 lakh nangthappo puta zero detlo non ta, non anta. Lapen 2 kuti sakuri pipo puta ave. Lapen hormu hortar anam keso gas cylinder 450 adim 1250 toka, pen chenglok alu, piyaj kadokave hormu hortar ta ador sopikpak. Amat non isivet politics latum keklem-i atovar abang ke dhormo amen pen, Hindu pu amen pensi latum politics klem-i varetlo. Lapen lason kechokche dak ke democratic secularism India abang ke. Lasi democratic secularism pulo tangte dak jat adhormo jat akhei tame dolong, ninghang pen damlong dolong, sa non nelitum aphan Bharat Jodo Nyay Yatra along Rahul Gandhi kejapon along pusitame nangpasiksak dunlok BJP a-government atum. Lake nelitum nyai longvek nangji, nyai longle tik abang nelitum abang ke klembomji, chesongbom nangji. Non dak Jirim Timung arong. So, Lanka pen Karbi Anglong Hawaipur cheleng atovar along 2.7 khailo do. Aphrang 2020 pen 21 laso aningkan along black topping pilo, bonta Autonomous Council laso tangka ma contractor aphan pipedet ma kam bonsek, non kesung su kali rong asor. Lasi ado culvert along te longle pipe halong thokte ma non kesung su kali, lasi non pini an ta thangta avelang. Lasi prapjin pen laso council asor la contractor aphan poisa pinang papira la kam paklemji aphan si neli ahin pen chiningrilo. Contractor amen chini ma? Contractor amen ke Harsing, kedamtang ke kene Bihari aphan lapen cancel pulo, laso aphi ako Harsing Phura, Kheroni Harsing Phura contractor aphan ako contract pithulo. Keklem nang ke sub contract hisap Chandra Chetri pu master laphan si paklem toilo. Ancholo. Kheroni pen Edward Tisso report, KAT News. Nijang Karbi Anglong District ahavar along kedo number 1 mate lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo kedo Bhoksong Higher Secondary School ningkan 50 kechok aningkan pining an nangplengtanglo. Bangso sertalin katalon ponji aphan non kevangji Arkoi niphai 28 lapen 29 nini apharman padoponpo. Pinpur me ahut isi kapaphihup Bhoksong ahavar arat toklang ahin kapachingthurji aphan pura Karlitang Mutiram Taro, Karlitang Anjon Teron, ex CEM Karbi Anglong Autonomous Council Dhoniram Engleng lapen ongdung arat keklem kedam kabor-i pen ajok bangso school sengpon pen pathirponsi pining an ningkan 50 nangplenglo. Lasi bangso sertalin katalon ponji along solangdo arat ahirjume mate mesen pen kapachun pon thekji aphan sitame arnam lapen rat ahirjume kipidunji aphan school committee ahin pen ahirjume chohangthu. উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয় 1974 চনত স্থাপন কৰা হৈছিল আৰু তেতিয়াৰ পৰা আজিলৈকে আমাৰ 50 বছৰ গৰকিলে এই বিদ্যালয়খনে। তো এই এটা সময়ত আমাৰ অতি পিছপৰা অঞ্চল আছিলে ভকচং। তো এই ভকচং অঞ্চলত সেই সময়ৰ বিশেষকৈ আমাৰ স্বৰ্গীয় মতিৰাম তাৰো, স্বৰ্গীয় অঞ্জন তেৰণ, আমাৰ প্ৰাক্তন এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰ ধনীৰাম ইংলেংদেৱ আৰু বহুতো গণ্যমান্য ব্যক্তিৰ প্ৰচেষ্টাত, আশাশুধীয়া প্ৰচেষ্টাত এই বিদ্যালয়খন স্থাপন কৰা হৈছিল। আৰু আজি 50 বছৰ বয়সত এই বিদ্যালয়খনে আজি এবছৰ ধৰি আমাৰ এই সোণালী জয়ন্তী বৰ্ষ পালন কৰি আহিছোঁ। আৰু আমাৰ সামৰণি অনুষ্ঠান আজি 28 আৰু 29 জানুৱাৰী তাৰিখে আমি পালন কৰিবলৈ লৈছোঁ দুদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে। এই দুদিনীয়া কাৰ্যসূচীত আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ অনুষ্ঠান আমি হাতত লৈছোঁ। আৰু ইয়াৰ ভিতৰত আমি প্ৰথম দিনাখন আমি পতাকা উত্তোলন কাৰ্যসূচীৰে আমাৰ অনুষ্ঠান আৰম্ভ কৰিম। আৰু পতাকা উত্তোলনৰ পিছতে আমাৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ যি সমূহীয়া বাৰ্তালাপ, মানে অনুষ্ঠান, সেই অনুষ্ঠান আমাৰ অনুষ্ঠিত হ'ব। আৰু ইয়াৰ পিছতে আমাৰ বিভিন্ন গীত মাত, বাৰেৰহণীয়া সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান আমাৰ অনুষ্ঠিত হ'ব। তাৰপিছত সন্ধিয়াৰ ভাগত আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিভিন্ন সাংস্কৃতিক কৰ্মীসকলে আহি আমাৰ ইয়াতে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান পৰিৱেশন কৰিব। তাৰপিছতে দ্বিতীয় দিনাখনৰ আমাৰ কাৰ্যসূচী আছে, প্ৰথম দিনা বাৰেৰহণীয়া সাংস্কৃতিক শোভাযাত্ৰা। এই সাংস্কৃতিক শোভাযাত্ৰাৰ পিছতে আমাৰ অনুষ্ঠিত হ'ব মুকলি অধিৱেশন। এই মুকলি অধিৱেশনত আমাৰ মাননীয় কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সন্মানীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰীযুত তুলিৰাম ৰংহাংদেৱ উপস্থিত থাকিব। ইয়াৰ লগতে আমাৰ ৰহা মহাবিদ্যালয়ৰ সন্মানীয় অধ্যক্ষ শ্ৰীযুত ডক্টৰ বেদকুমাৰ চলিহাদেৱ উপস্থিত থাকিব। আৰু লগতে বিভিন্ন শিক্ষা বিভাগৰ বিষয়াৰ লগতে আমাৰ এই অঞ্চলৰ গণ্যমান্য ব্যক্তিসকল ইয়াত উপস্থিত থাকিব। তাৰ পিছতে আমাৰ সন্ধিয়া ভাগত আমাৰ বিশেষ আকৰ্ষণীয় অনুষ্ঠান হ'ব ৰিচা ভৰদ্বাজৰ সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। আৰু এনেকৈ আমাৰ এই গোটেই অনুষ্ঠানটোৰ কাৰ্যক্ৰমণিকাৰ সামৰণি পৰিব। বৰ্তমান আমাৰ এনেই পোষ্ট ষ্ট্ৰেংথ হিচাপে আমাৰ বিদ্যালয়খনত হাইস্কুল পৰ্যায়ত আমাৰ 16গৰাকী আমাৰ ৰেগুলাৰ ষ্টাফ, তাৰ বাহিৰেও আমাৰ পাঁচগৰাকী আমাৰ কণ্ট্ৰেকচুৱেল টিচাৰ আছে, টোটেল আমাৰ 21গৰাকী। কিন্তু বৰ্তমান আমাৰ ফিজিকেলি আমি প্ৰায় ৰেগুলাৰ ষ্টাফ মাত্ৰ 11গৰাকী আছে। আৰু পাঁচগৰাকী আমাৰ কণ্ট্ৰেকচুৱেল ষ্টাফ আছে। তে টোটেল 16গৰাকী। হয়তো বহুত অসুবিধাৰ মাজেৰে চলি আছোঁ বিদ্যালয়খন। আমাৰ যিমানখিনি শিক্ষক থাকিব লগা লাগিছিল নাই যিহেতুকে, আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰী আমাৰ ক্লাছ 6ৰ পৰা 12লৈকে আমাৰ প্ৰায় 624গৰাকী ছাত্ৰ ছাত্ৰী আছে ইয়াতে। Tangte non malomso apor aphan birta mo ington ponsinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Rong arlo along kedo osomar atum lo kacharli avarsai mesen nangji pu akematha pen Kuligaon Model English High School aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon mate thanbang aphan kehok alo keron amei kepamanpo. Lasonsi pini Arkoi niphai 27 arni adap porphai 11 apor pen lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Kuligaon arong along kedo Kuligaon Model English High School, School Managing Development Committee atum pen chepatirpi ponsi thanbang atum aphan kehok alo keron amei kapemanpo. Lasonsi anan keling Kuligaon Model English High School, SMDC ameiphu pen kacharlipon amei along Babu Ingti, SMDC chunbang ahin pen pachinipo. Anparta mei kepha alamthe jaipon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Surjo Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council EM chetongdun. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Jiwan Chandra Pathak, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Ramsing Tokbi, Sunaram Singnar, Borjan VDC Chairman, Kiri Ingti, SGB, GB Sundor Ingti, Vice Chairman, Bokajan Municipal Board atum pen chenglok man kedo kethe keding, lo kecharli osomar api apo atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Lahelo lasi, mohet pu pathok asangho thangre rei lo. All Assam, lohok tame venture school ke pangpu masi longlelo. Venture school pu aso system masi pon-etlo Assam along ke. Sitame Karbi Anglong ke pathipik pu alamthe pherang masi, ilitum a CEM, Doctor Tuliram Ronghang, alangli Chief Minister aphan choningri lo. Lasi dak Karbi Anglong along abangke lasi dak permission kipi koson pen lo. Dolang, sitame prapjin pen ladak tame mo aphi ke ingjir si kathek labangso hap. Sitame non an ke dolang kongko lo. Lasi labangso ate venture school abangke lason ho lo pe kan lo ke school along din chingpu re ko aphi ke sorkar aphan dormaha nangpipi nangji, pu alamthe building nangpi nangji pu de pu abangke sorkar atum so regulation nangpi nangji. Ha, so demi si pone le. Tame ta itum abangke baki hu di pon itum council le do tame high school level, ME school level abangke itum labangso an, chekhoros, so abangke itum abangke, si non ako ke transfer subject, mane inherent subject ke dia masi. Nangke phi dolang. Lalo lasi, kedamtang, comment pitang dolang ta, abainong kelong, abainong, situ social media along, lalu paklang lasi CEM sir aphan, kipu choi, kangnek choi pen chenglok, salary kipi kudu. Sitame, ha so tangka nangle-etlo pu alam tame, CEM sir aphan, education EM, Richard Tokbi ta ningjelo. Sitame ta kopi pusi kelongledet ma pu alamthe abangke, rat atum kadoji det masi, akoi pimir, alamthe lo laso dak ke, solo photo ho, audit kudu, audit council department tin aphan audit tangka nangkehisap. Sorkar pen tangka nangkepitang laso ahisap. Nangke CAG pu, Comptroller Auditor General pu, ha Delhi pensi amat. Halatum laso audit nangklembom amatsi audit esek lo nangte sorkar pen nangkepitang tangka laso abang padang lo nangke tangka tik ke. Halaso ajoine amat, atangka nangle pen amat hala audit nangdodun thip. Laso ajoine amat. Pini Karbi Prime Time ilo ponsi kangton poiklo, dome thakme, kurvangthu.